Ti Masakbayan. Agannatka idiay siudad, anakko. Dimo liwayan ti agkararag ken ni Apo Dios, wen? Ken dika agliway a mapan makimisa, ha? Wen, Tatang. Uray dakayo, a. Agannannadkayo met a kanayon. Dikay unay agbambannog. Ay na, didak pakadanagan ditoy. Sika ketdi ti rumbeng nga agannad iti papanam. Agsingsingpetka, anakko, a? Ay, Alma, urayem biiten ni Ma'am Olga a ta agsaritakayo. Wen, Nana Elsa, agyamanak manen a. Ay na, husto kadin dayta panagyamyamanmo, balasangko. Talaga a dika agpampanunot, Dindin. Nagtangken ti ulom. Sorry, Mami. Ha? Isu kadi daydiay ti amota, Nana Elsa? Ay, wen. Ung-ungtanna manen diay amponna. Ha? Nakaung-unget ni Madam. Isu nga anusam, wen. Ngem patiek a mairuamkanto met laeng iti kastoy nga ugalina. Kas kaniak, nairuamakon. Dika rumrummuar ditoy siledmo, a, sika, Dindin. Agrepasoka. Ay, adda itan ni Madam. Ay na, nakabutbuteng met, Nana. Ay, Madam, addan ni Alma. Simmangpeten. Sige. Paginanaam, pagmeriendaam, madamdamanton ti panagsaritami, ta nasakit ti ulok. Aginanaak biit. Ay. Ala, umaykan, balasangko. Agmeriendaka pay. Mami, kayatko ti mapan idiay mall. Sige, Kyle, anakko. Rummuarta no madamdama, okay? Ni Dindin ngay, Mami? Saanta nga ikuyog? Saanen. Pasalsali laeng daydiay. Asino ngarud ti kaduata a rummuar? Boring a no duduata? O, di kuyogta dagiti dua a babaonen, anakko. Ha? Ay, sige, Mami. Elsa, Alma, panawankayo pay ditoy mall, a. Bantayanyo a naimbag ni Kyle. Diyo pampanawan. No mapukaw ti anakko, dakeskayo kaniak. Wen, ma'am. Wen, ma'am. O sige, ditakayon. Apay a nagbati ni Dindin, Nana Elsa? Ay, na, balasangko. Dina ngamin kaykayat ti amponna. Ni Kyle laeng ti kaykayatna nga ipaspasiar. Ay, kaasi met ngarud ni Dindin a, Nana. Ay, wen a. Maasianak met ngarud iti daydiay nga ubing. No apay pay la ngamin nga inam-ampon ni Madam, no kasdiayto met laeng ti tratona kenkuana. Kanayonna nga ungtan, bassit la a kammali ni Dindin, ungtanna a dagusen. Aya? Ay, kaasi met ngarud ti amponna a no kasta. Wen a, maasianak ngarud ken ni Dindin. Pasaray agsangit no kua. Ngem saan a kayat ni Madam nga isakitko ni Dindin. Isu a no makitam nga ungtan ni Madam ti amponna, ay na, dikan makibibiang, ta sigurado a maungtanka. Dindin! Dindin! Nana Elsa. Sadino ti ayanmo? Agung-unget manen ni Madam a simmangpet. Ay na, wen, balasangko. Kasta a talaga dayta nga amota. No madi ti moodna a sumangpet, ni Dindin ti pagpupungtotanna. Ala, kaasi met a ti ubing. Ala, trabahota ketdin. Dimo bibiangan ti amota, tapno saan a sika ti pangibaw-inganna iti pungtotna. Ala, agtrabahotan. Dindin, rabiin, inka maturogen, balasangko. Agreviewak pay, Nana. Rabiin, mapuyatankan. Maturogkan. Saan. Agunget ni Mamik no maturogak a dagus. Urayek nga agalarm ti alarm clock, ta inyalarm ni Mamik dayta. Ania? Ungtannak ngamin no labsingek ti kayatna. Makaturturogak ngaruden ngem mabutengak met ken ni Mami. Isu nga urayek nga agalarm dayta. Ha? Ay na, nakakaasi met daytoy nga ubing. Dindin, bulodem toy tabletko. Kayatmo? Ha? Agpayso, Manong Kyle? Wen, ta kakaasika met. Dika pay makaiggem met iti tablet. Adtoy, bulodem, ah. Agyamanak, Manong. Dimo daddadaelen, ah. Sige, panawankan. Manong, mabiit laeng, naiddep met. I-on mo, a. Madi met. Mallaka, apay ngay, dinadaalmon sa metten. Ipulongka ken ni Mami, ta dinadaalmo ti tabletko. Ha? Saan met a, Manong? Talaga a dika agpampanunot, Dindin. Nana Elsa, ung-ungtan manen ni Madam Olga ni Dinding. Wen ngarud, ay, kaasi met ti ubing. Apay, adda kuartam a paggatangmo iti sukat ti dinadaelmo, ha? Saanko a dinadael, Mami. Ay na. Sutil met ngamin daydiay a Kyle no dadduma. Ni Dindin ti pabasolenna no kasdiay a makabasol. Ania? Masigurado, aramid manen daydiay a Kyle daytoy. Kasdiay ti style daydiay nga ubing. No adda madadaelna a kagawaanna, ipabasolna ken ni Dindin. Ket ni Dindinto metten ti nakakaasi a pagsasawan ni Madam. Ay, kaasi met ngarud a ni Dindin. Wen ngarud. Ala, agtrabahotan, balasangko. Nana Elsa, Nana Alma, mabalin kadi ti makiturog ditoy siledyo? Mabutengak a maturog idiay siledko, ta amangan no maitagtagainepko manen ni Mamik. Pati ngamin iti tagtagainepko ket ung-ungtannak. Ha? Ay na, amangan no agunget ni Mamim. Nakaturogen ni Mamik. Saannak a makita ditoy. Ala, kaidaentan ni Dindin, Alma. Sige ngarud, a. Total, nalawa met toy kamata. Pagtengngaantan a ni Dindin. Agyamanak, nagsisingpetkayo, Nana. Annay ko. Ha? Nay, apay a kellaat a nagrupangetka, Dindin? Ni, apay nga iggamam ta kilikilim? Ikua, nasakit ngamin ti kilikilik. Apay, nan, kitaek man. Saan? Dimo kitaan ti kilikilik, Nana. Ungtannak ni Mamik. Ha? Apay, ay kitaek laeng, balasangko. Alan, inayadek a kitaen, wen. Alan, Dindin. Adda ita, o. Ha? Naglemma ti kilikilim, Dindin. Ala, naan-ano ta kilikilim ngay? Ni Mami, a, kinuddotna. Ania? Adda pay ditoy luppok. Nagadu. Ngem dina kayat nga ibagak kadakayo. Ungtannak ni Mami. Ay, sus. Mala, dika madanagan, ta saannaka nga ungtan ni Mami, wen. Mala, maturogkan, wen. Apay nga awan pay laeng ni Dindin, Alma? Ay, sinuko ni Nana Elsa, madam. Nagbulakbol man ngatan ti awanan bain nga ubing. Ha? Agsagana manen daydiay kaniak apaman a makasangpet. Talaga a natangken ti ulona. Madam, simmurot ni Dindin iti maestrana. Dina kano kayat ti agawid. Ania? Talaga a pagpungpungtotennak daydiay nga ubing! Awan ti rumbeng nga ipalawagko. Nana Elsa, ania't mapaspasamak? Asino dagiti bisita ni Madam Olga? Ay, dagiti kameng ti otoridad, balasangko. Im-imbestigaranda ti napasamak ken ni Dindin. Nagipulong gayam ni Dindin iti maestrana. Impulongna ti ar-aramiden ni Madam kenkuana. Ania? Isu nga impasidongda pay laeng ni Dindin iti maysa nga ahensia ti gobierno, agingga a maimbestigaran ti amin. Ay na, sapay la koma ta maikkan iti hustisia ti napasamak iti ubing. Okay ka kadi laeng ditoy, Dindin? Wen, Nana Alma. Diak kayat ti agawid ta amangan no ania manen ti aramiden ni Mami kaniak. Ala, saan a bale, a. Kanayondakanto a sarungkaran ditoy, wen? Wen, adda met ketdi kaay-ayamko ditoy, Nana. Nasayaat ngarud no kasta. Adtoy, inggatanganka iti kanem. Ha? Agyamanak, Nana Alma. O, Nana Elsa, awatem daytoy. Ha? Ania dayta nakasobre a yaw-awatmo kaniak, madam? Kuartam. O, ala, awatem. 10,000 pesos amin dayta. Ken adtoy met kenka, Alma. Sagdi-10,000 pesoskayo ken ni Nana Elsa. Ha? Ni, apay ngay nga ikkandakami iti kuarta, madam? Awan, kayatko la nga ibingay ti kuarta. Maasianak ngamin kadakayo. Ammok a narigat ti panagbiagyo. Madam. Alan, idulinyon dagita. Paw-itanyo dagiti dadakkelyo. Ay, agyamankami ngarud a, madam. Awan aniamanna. Ay, wen gayam, kasapulak ti tulongyo, Nana Elsa, Alma. Ha? Tulongandak koma iti inkasoda kaniak. Awan met madi nga inar-aramidko ken ni Dindin. Wen, pudno nga ung-ungtak no dadduma, ngem saanko a kabkabilan. Diak kinudkuddot. Madam. Isu a dakayonto ti agsaksi inton hearingmi, wen? Ibagayonto nga awan dakes nga ar-aramidek ken ni Dindin. Natinnag ngamin iti bike-na, isu a limmitem ti kilikilina ken ti luppona. Ala, ala, idulinyon dagiti kuartayo. Ikkankayonto manen iti kuartayo no malpas ti hearing. Dakdakkelto pay ti itedko kadakayo. Okay? Ay, diak kayat ti agsaksi iti kinaulbod ni Madam. Ay, nakarkaro pay kaniak a, Nana Elsa. Sigurado a kaguranata ni Madam no dita patgan ti kayatna. Isu a panagkunak, nasaysayaat siguro no pumanawtan ditoy balasangko. Ha? Sumapulta laengen iti sabali a pagtrabahuanta. Sige, Nana. Mabutengak metten nga agtrabaho ditoy. Apay a pumanawkayo? Awan met madi nga inaramidko kadakayo. Wenno, adda basolyo kaniak? Ay, awan inaramidmi a basol, madam. Ngem saanmi ngamin a kayat ti ibagbagayo a panagsaksimi inton hearingyo. Ania? Ket, sika, Alma, pumanawka man? Wen, madam. Pasensiakayon a. Awanankayo iti bain. Ala, isubliyo ngarud ti kuarta nga intedko kadakayo. Wen, madam. Adtoy, diak kinno ti dayta a kuarta. Ay, uray siak, madam. Diak kinisayan ti kuarta nga intedyo kaniak. Ha! Ala, pumanawkayo no pumanawkayo. Awan babainyo. Diyo pay ammo ti makitinnulong met. Ala, panaw! Mami, kasanoakon ngay no mabaludkan? Kyle, anakko. Sorry, anakko, ah. Ngem nagbasolak ken ni Dindin. Mami. Agsingsingpetka, wen. Dika madanagan. Ta agpakpakaasiak kada Nana Elsa ken Alma. Ta saandaka a pampanawan. Basta agsingsingpetka bayat ti kaawanko iti dennam, anakko. Umuna ti amin, kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo, Nana Elsa, Alma, gapu iti kinauyongko iti kallabas. Ti ammok, awan ti pakadusaak, ngem nagbiddutak. Madam. Agpakpakaasiak. Saankayo a pumanaw. Ta awan kadua dagiti annakko. Ha? Ha? Ammok a nasingpetkayo. Isu a dakayo ti pangitalkak kadagiti annakko. Ket diyo pagdanagan ti sueldoyo. Ta agtultuloy latta ti panangtedko iti sueldoyo. Ta adda dagiti negosiok a pangalaak iti pangsueldok kadakayo. Basta ikariyo a diyo baybay-an dagiti annakko. Ay, sige, madam. Ipagpagapok kada Dindin ken Kyle. Uray siak, ma'am. Nakaasida met no awan mangasikaso kadakuada. Agyamanak unay kadakayo. Mami. Kumustakayon? Kumustakayo, Mami? Kailiwdakayon. Agyamanak ta simmarungkarkayo, annakko. Kailiwkayo met unayen. Dindin, anak. Pakawanennak koma. Sorry, Mami. Gapu kaniak, isu a nabaludkayo. Saan. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti sorry, anakko. Ta siak ti nagbasol. Basolko ti amin. Pakawanennak koma, anak. Agpabpabawiak ti inaramidko. Patpatgenkayo ken ni manongmo, agtayo. Mami. Patpatgendaka met, Mami. Diak kayat a mabaludkayo, ngem imbaluddakayo met ngamin. Saan a bale, ta adda kaasi ti Dios. Isu ti mangtulong kaniak ditoy. Agbabawiakon dagiti inar-aramidko iti kallabas. Isu nga agsingsingpetkayo koma, wen agadalkayo a naimbag. Ta inton makaruarak ditoy pagbaludan, sulnitakto ti adu a nagkurangak. Happy graduation, Kyle. Dindin, anakko. Agyamankami, Mami. Thank you, Mami. Nakalpaskamin iti panagadalmi. Ket agtinulongkami ken ni Manong Kyle a mangted iti kasapulanyo. Wen, Mami. Didakay baybay-an ken ni Dindin. Adu ti napintas a planomi para kadakayo. Para iti pamiliatayo, Mami. Agyamanak unay kadakayo, annakko. Ta iti laksid ti kinauyongko nga ina idi ubbingkayo pay laeng, nangruna kenka, Dindin, ket napategak latta kadakayo. Gapu ta uray aniat mapaspasamak, inadakayo latta, Mami. Ket uray ampondak laeng, pinagadaldak met, Mami. Awan perpekto nga ina. Kasta metten kadagiti annak. Adda latta pagkurangan ti tunggal maysa. Ngem masulnitan dagita babaen ti panagbabawi ken panagkiddaw iti pammakawan. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Ay, pangaldawen, ngem awan pay sidaen. Ay, wen ngarud, baket. Idi rabii, nagsidata iti tuyo. Itay bigat, tuyo manen. Sa ita, tuyo manen. Ay, unayen ti kastoy a biag. Saan pay met ngamin nga inted ni Elena tay tangdanko a nagkali iti pagbasuraanda. Kasta kadi. Saan a bale, no itedna, inka gumatang iti sidaenta a karne. Ha? Wenno inka laengen idiay tersina da Joel ta umutangka pay la iti sidaen. Bayadakto no itedda ti tangdanko. Oh, dakayo met gayam. Aniat gatangenyo? Ay kua, saanak a gumatang, Barok. Ania? Umutangak koma iti sidaen. Bayadanmi met laeng. Apaman nga itedda ti tangdan ni Tatam a Ramon a nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Ania ngay ti utangenyo a sidaen, nana? Kua, 1 kilo koma a karne. Ala, ikkankayo, a. Ngem pangaasiyo, ta saan koma nga agbayag ti utangyo, wen? Wen, bayadanmi met la a dagus. Mabiit laeng. Mangalaak iti ut-utangenyo. Ania? Immay immutang ni Nana Rona iti karne, kunam? Immay itay. 1 kilo ti innalana. Imbagak la ngaruden kenka. A no umayda umutang, saanmo ida nga ik-ikkan. Ammom met a nagrigat a singeren dagidi a tattao, ha? Inkarina met a bayadanna met la a dagus. Oho. Mamatiakto inton nabayadandan. Isu nga inton maminsan, saanmo ida a papautangan. Pangngaasim, a. Ay na, Tata, pasensiakay la koman. Diak pay la maited ti tangdanyo ita. Ta ni, na-delay ti paw-it ni lakayko. Ay, kasta. Ay, ket wen a. Ania ngay ngarud? Dikay madanagan, Tata. Apaman a makaipaw-it ni lakayko, ibaonkonto ni Jason a mangitulod idiay balayyo. Ay, wen a. Awan parikut iti dayta, Elena. Agyamanak, Tata. Nanang, saan kadi pay a nagpaw-it ni Tatang? Saan pay ngarud, anakko. Inawagak itay, ngem kunana met a saan kano pay a makapanaw iti trabahona. Adda kano isangsangbutna. Kasta kadi? Ay, diak pay maited ti tangdan ni Tata Ramon a nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan a bastotayon, anakko. Wen ngarud, Nanang. Awanen sidaen idiay kusina. Wen ngarud. Sige, mapanak man pay la idiay ayan da Manong Joel inton malem. Innak pay la umutang kadakuada. Dayna, immayak, gapu ta umayko ibaga a no mabalin, ket saanmi pay la a bayadan ti inutangmi. Ta nay, awan pay met kuartak. Ania? Ket no imbagayo kano ken ni Joel a bayadanyo a dagus? Kua ngamin, saan pay nga inted ni Elena ti tangdanko, ngem dika madanagan. Apaman nga itedna ket agbayadak a dagus. Siguraduenyo laeng, Tata. Ammoyo met nga istriktokami no maipapan iti utang. Oh, sika met gayam, kumare. Ania't gatangem? Ay, kua, saanak a gumatang, mare. Ania ngay ngarud? Umayak pay la koma umutang iti abastomi no mabalin. Na-delay ngamin ti paw-it ni lakayko. Ania? Utang manen? Ay, dika madanagan, mare. No agpaw-it ni lakayko, bayadakto a dagus. O, ala, ikkanka, mare. Ngem ne, pangngaasim ta bayadam a dagus, ha? Ammom met nga awan kumakumare kaniak no maipapan iti utang. Ay, wen, kumare. Unay la ketdin. Agbayadakto. Ay na, ited koma met ni Elena ti tangdanko a nagkali iti pagbasuraanda. Tapno mabayadakon diay utangta a karne iti tersena da Joel ken Nina. Ay, wen ngarud, lakay. Ay. Amangan no anianto manen ti agkakadakes nga ibaga dagidiay nga agasawa. Narigataen. Naggapuak idiay itay bigat. Napanak nakisarita, ngem makapungtot ni Nina. Kasta kadi. Bala, inkanto singiren ni Elena tapno mabayadamon diay utangta. Ne, mano nga aldawen ti napalabas? Ngem apay ngay, awan metten ni Tata Ramon nga umay agbayad. Saanda pay a nagbayad? Saan pay ngarud? Idi kalmanko pay la nga ur-urayen, ngem agingga ita, awan metten. Ay, unayen. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi a talaga, napan agpautangko kadakuada daydiay. Rumbeng laeng. Kitam a, nagrigat a singiren. Maturog ti puonan no kasta lattan. Wen a, isu a rumbeng koma nga umayda metten agbayad. Ala, bay-am. Siakto ti mapan agsingir idiay balayda. O, ania ngay, manon nga aldaw diay utangyo, Tata? Agbayadkayon a. Ay, pasensiakan, Nina, a. Ngem awan pay ti kuartami. Ania ngay dayta? Saankayo met gayam a sigurado a makabayad? Ay na, no kasta laeng, pulos a dikayton makautang. Ay, talaga a pagpungpungtotendak dagidiay nga agasawa. Ne, apay, baket? Agasem, napanak idiay balayda. Ngem awan met pagbayadda. Ket ania ngay ngarud dayta imutmo a papel? Kastoy laengen ti aramidek. I-post ko man laengen idiay Facebook ti naganda. Ha? Bareng agbayaddan. Ay, wen. Husto dayta, baket. Sigurado nga agbayadda. Jason! Oy! Nasayaat ta nakitaka. Umayka man ditoy. Auntie? Adda kadi ni nanangmo idiay balayyo? Adda. Apay kadi, Auntie? Nasayaat. Ibagam kenkuana nga umay agbayad iti utangna. Wen, Auntie. Ta no saan, inayonko nga i-post iti Facebook ti naganna kadagiti nakautang kaniak. Ania? Ala, inkan. Saanmo a liplipatan ti imbagak kenka, ha? Nanang, inkay kano bayadanen ti utangyo idiay store da Nanang Nina. Ay, unay met ni Mari Nena. Kasla itarayak met ti utangko. Dikay umut-utangen inton sumaruno. Amangan no i-postnakayo iti Facebook. Sige ngarud. Mapanak man idiay da Tata Maramon. Ha? Innak ited ti tangdanna. Ta sigurado nga ur-urayenna metten. Ken innakto bayadanen tay utangko idiay store. Umayko man ited ti tangdanyo, Tata Ramon. Oh, adtoy, oh. Ay na, ay agyamanak. Ay, makabayadkamin iti utangmi iti tersena da Joel ken Nena. Ha? Daytoy la ngamin ti namnamaanmi a pagbayad, balasangko. Ay, kasta aya. Ala, inkay ngarud bayadanen. Ta sigurado, pagpupungtotannakay manen. Ay, wen ngarud, immay ditoy balay. Immay nagsingir. Ngem dimi met naited a ta awan kuartami. Mare Nena, impostmo metten iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kenka. Ay, ket wen a, tapno agbayaddan. Ket sika ngay, agbayadkan iti utangmo? Ay, wen, Mare. Ay, nagadu met dagidiay impostmo. Wen a, Mare, bareng iti dayta nga inaramidko, umayen agbayad dagiti nakautang kaniak. Ania? Isu a no dimo kayat a mainayon ti naganmo, agbayadka metten iti utangmo. Adtoy, Mare. Bayadakon ti utangko kadakayo. Pasensiaatan, eh. Medyo nabayag. Itay la ngamin agsapa a nagpaw-it ti asawa. Ay, diak ammo no ania ti maibagak iti daydiay nga inaramid ni Nena. Bassit a gatad. Ngem, nabaelanna nga inaramid ti kasdiay. Wen ngarud, Nanang. Saan met unay a nabayag ti utang dagiti dadduma? Ay, kasdiayna ngamin. No adda utangmo, ti kayatna, bayadam a dagus. Anian? Agpautang pay la ngarud no kasdiay ti aramidenna? Baybay-am a, no kasdiay ti pakaragsakanna nga aramiden. Talaga gayam nga impostmo dagiti naganmi a nakautang kenka, Nena. Ay, ket wen a, Tata. No saankayo koma a natiwed, o di saanko nga aramiden ti kasta. Ay, unayen. Isu a bayadanyon ti utangyo tapno ikkatek ti naganyo iti Facebook. Nagbassit a nagatad, ngem kasdiay ti inaramidmo, balasangko. Awanen ti adu pay a sao. Agbayadkayo ketdin. Apay nga itakay laeng, Nanang? Sadino ti naggapuanyo? Ay, inanusak ti nagnagna a napan idiay daya, anakko. Ha? Diak kayaten ti mapan gumatang idiay tersena da Mari Nena. Agingga't kabaelak ti magna, mapanak idiay daya. Wen a, Nanang. Nasaysayaat pay. Husto la dayta. Bareng makaamiris ni Nana Nena a saan a nasayaat ti ar-aramidenna. Wen ngarud a, bareng makaamiristo. Nay, apay nga agpayongka ket asideg laeng met ti tersena? Ay, mapanak idiay daya, lakay. Idiay ti innak gumatangan. Ania? Kabaelak pay met ti magna. Anusakon a. Diak kayaten ti mapan gumatang idiay istor da Nena. Ha? Masair laeng ti riknak no mapanak idiay, gapu iti saan a nasayaat a panagsasaoda nga agassawa. Ay na, nagbangsiten dagiti karga ti ref, baket. Nag-expire sa metten dagiti karne ken frozen food. Ha? Ken, baket, apay dimo madlaw? Ti ania? Ken no awanen a pulos ti umay gumatgatang ditoy tersena. Ha? Baket, saan sa a nasayaat ti inaramidmo a panangipostmo iti Facebook iti nagan dagiti nakautang. Ania? Ngamin, nangrugi idin nga awan ti umay gumatang ditoy. Ket ita, Nadadael amin a lakota. An-anuenta ngay dagita? Dakkel a lugi, a. Wen ngarud, lakay. Hustoka. Saan a nasayaat diay inaramidko. Naamirisko met laeng dayta. Narigat gayam ti managimbubukod. Siguro no saan a kasdiay ti inaramidko, nalabit, awan koma ti nadadael a lakota. Ken, mapalpalabasko pay da Nana Rona, kasta met ni Mare Elena. Idiay metten daya ti paggatgatanganda. Isu a, naamirisko a madi ti inaramidmo. Ne, sika met gayam dayta, kumare. Bigbigat met nga addaka ditoy igid ti kalsada nga agpupuor. Ay, wen, Mare. Pupuorak man dagitoy nag-expire a lakomi. Nag-expire? Wen, Mare. Gapu ta nabayagen a saan a nagatang. Ay, wen gayam. Pasensiakayo koman, ha? Ammok a napasakitak ti riknayo gapu iti inaramidko. Ha? Gapu iti panangi-postko kadagiti nagnaganyo iti Facebook. Ket agkakasakit pay a sarita ti imbagbagak. Ala, lipatemon daydiay, Mare. Ket pasensia met a no saankamin a gimmatang idiay store-mo. Ta ne, aklonek a nasakitanak iti inaramidmo. Ngem awan kaniak daydiayen. Lipatekon, ta nakaamiriska metten, Mare. Ay na, agyamanak, Mare. Nana, pakawanendak koma gapu iti saan a nasayaat nga inaramidko kadakayo iti kallabas. Ha? Ammok a nasair ti riknayo gapu iti inaramidko. Naamirismi a saan a nasayaat daydiay nga inaramidmi. Ala, lipatemon daydiay, balasangko. Ket pasensiaka metten a, no saankami a gimmatgatang iti istoryo. Nasakitankami ngamin iti inaramidmo. Ngem awan kaniak daydiayen. Linipatkon daydiay, nena. Ay na, agyamanak, Nana. Ket ikarik, diakon uliten ti inaramidko. Ket nawayakayo manen nga umay gumatang no kayatyo. Ha? Ket saankayo a piliten no talaga nga awan pagbayadyo, Nana. Basta saan a matawenan a, tapno adda met la pag-purchase-ko iti lako. No awanan ti kaarrubam, dimo pagsasawan. Ta amangan no isudanto ti asidgam, no sikanto ti agkasapulan. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kadakayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyamankami. Tommy, Bunay, Sandra, agriingkayon. Aldawen, intayon idiay uma. Dumeng, naimas pay la ti turog dagiti annakta. Dimon ringen, nasapa pay ngamin. Kasano a malpas a dagus ti trabaho idiay uma ngay, no ditay sapaen ti mapan idiay? Ala, ringemon dagiti annakta, Teria, ta pagrubbuatem idan. Sandra, inka tulongan ni nanangmo, ta idasarayon ti balontayo. Ta mangantayon. Wen, Tatang! Umunakayton a mangan, ta maudikami ken ni nanangyo. Ha? Apay ngay a maudikayo, Tatang? Ay na, dikan sumanao, Sandra. Inka ketdi. Adtoyen ti shot-mo, Dumeng lakay. I-shot-mo met a. Nakita mo na. Naim-imas ti mangan no ap-apanta pay nga umuna iti arak ti tianta, baket. Wen a lakay, adu ti makanko no kasta. Huston ti nainumta. Ta amangan no mabartekta. Ket ne, adu pay ti maaramid ditoy uma. Idulinmo ti nabati, tapno adda manen i-shot-ta inton malem. Wen lakay, Ala, manganta met ngaruden. Saan met nga inibusda, Nanang, diay arak? Wen ngarud, didan sa met kayaten. Iballangda ngata toy araken? Diak ammo a. Ramanantan sa met daytoy nga arak a, Manong. Wen ania, nasamit siguro dayta. Isu a kaykayat da Nanang ken Tatang nga in-inumen. Sige, ramananta, Manong. Wen, ading. Alla, apay nga ig-iggamanyo dayta, Manong Tommy, Manong Boni? Ha? Inkay diay man, Sandra? Saanen a kayat da Nanang daytoy. Ket no inumanda kano no malem dayta, alla kayo, ipulongkayo. Alla, sige, ibatitan toy arak ditoy, Manong. Wen, ading. Pulongera talaga daydiay a Sandra. Nan, bukbukam man bay toy basok, Teria, baket? Awan metten, naibusen, Doming. Ania? Apay nga inibusmo ngay? Sinalbagka met a babai. Ania, siak ti nangibus? Ken no sika ti nangibus, tapisenkanto pay. Nita, nakaritka. Apay, kabaelannak a tapisen, Teria? Isalapaykanto pay diay sanga ti santol. Ay, kasta gayam. Anayko, saan a mabalin a diak makabales, a. Ay, anayko! Sakayenka man laengen. Sige man, no makakunainka pay. Inkayo anawaen da Nanang, agap-apada. Saan la a siak, a. Amintayo, ta diak kabaelan. O sige, agtitinnulongtayo. Tumi, Bone, inkay man kano gumatang iti arak, kuna ni tatangyo. Agbartekkayo manen, Nanang? Ket, ania koma no agbartekkami? Agreklamoka, Bone? Agapakayonto manen ken ni Tatang. Wen ngarud, Nanang. Nagrigat ti aganawa. Nagdagsenkayo ken ni Tatang. Wen, Nanang. Nagrigat ti agtengngel. Ay, agtalnakayo man. Awan bibiangyo iti aniaman nga aramidenmi iti amayo. Ta annakdakayo laeng. No ania ti ibagami, isu ti tungpalenyo. Naawatanyo? Bayag met dagiti annakta a napan gimmatang iti arak, Teria. Ay, wen ngarud. Ay na, linaukanda man ngatan iti bulakbol ti ipapanda idiay store. Inka man suroten ida. Sige, sa pay makasiasiatakon. Sika laeng aya, uray siak met a. Ala, inka suroten idan. Agsiatta pay nga umuna, sata mangan. Ta masapul a maap-apan nga umuna iti arak ti tianda, sakbay ti innaboy. Tommy, ania ngata no ramananta daytoy nga arak? Ha? Baka agunget da Nanang ken Tatang ngay? Ibagata a nabettak ti bote, a. Ania? Sige, ramananta ketdi. Naimas siguro. Ta apay a kaykayat da Nanang ken Tatang? Sige, bahalaka, Manong. Ngem kasatno alnokatan ngay? Siak ti makaammo. Nalukatanen toy arak, Tommy. Ania't inaramidmo ngay? Binittakko ti sungona. Ala, ramanantan, Tommy. O sige, uminumakon. Huh, nagpait! Ramanam kadi, Manong, nagpait! Sige. Ay, wen, nagpait. Huh, nagpait, Tommy. Maysa man pay, baka naimasen. Sige, uminumta pay. Baka nasam-itton inton bumayag. Isu met la a nagbayagkayo ta nakaiddakayo ditoy sirok ti mangga, Tommy, Bone. Maulawak, a. Maul-ulawkami, Nanang. Saankami a makapagna. Ania't napasamak kadakayo? Apay nga awan karga ti arak dita abayyo? Ininummin a, Nanang. Idi kuan, maulawkami metten. Ania? Por Dios kayo nga ubbing! Apay nga ininumyo ti arak? Ala, umaykayo ta agawidtayon. Ay na, naglokokayon! Teria, apay ania diay nadamagko? Nabartek kano dagiti annakyo diay dalan? Pudno aya? Ha? Ay, wen ngarud, Tatang. Linukatanda ketdin tay arak a napanda ginatang. Dayta ngamin ket ta kanayonyo a baonen dagiti ubbing a gumatang iti arak. Ket kasta ngamin ti makitkitada kadakayo. Isu a tuladendakayo metten, a. Tatang. Isardengyo man ti kasta nga aramidyo, Tiriang. Dikay la mabainen. Er-erkayo nga agassawa. Tultuladendakayon dagiti annakyo. Ta siempre, kasta ti kanayon a makitkitada kadakayo. Saanmi met nga isursuro ida nga aginum iti arak. Wen a, ngem isu lat' makitkitada kadakayon iti inaldaw. Tatang. Ulitek, Tiriang. Sardenganyo ti kasta nga aramidyo. Tapno saan, hay na, amangan no agbabawikayo iti udina. Kontrol laeng met ti panaginummi. Ken dakami met laeng nga agassawa ti agsangsango nga agin-inum. Saankami met a makibarbarkada. Wen a, ngem tunggal mabartekkayo, agapakayo, aggubalkayo. Ay na, kababainkayo! Ayan ti naglakuam iti layaken a, lakay? Adtoy. Ne. Apay nga daytoy laeng? Inggatangkon iti sangakarton nga arak ti dadduma. Ha? Nangina ti arak idiay store. Isu a gimmulpiakon idiay ili. Nasayaat ngarud tapno ditan baonen dagiti annakta. Awan dagidiay nga ubbing. Inumenda met ti gatangenda. Sandra, napanan da manongmo? Naglibasda, Tatang. Ania? Napanan da manen? Idiay karayan, Tatang. Ay, nagloko dagidiay a manongmon. Sursurandodan a. Makaramandanto manen iti baot apaman a sumangpetda. Inalada ti maysa nga arakyo. Ania? Nakitam? Wen, Tatang. Binalkotda iti papel. Ania? Nabannogak a nagarado. Uray siak ngarud, ay na, nabannogak met a nagparaspas. Ngem, saan a bali ta adda agasta. Ha? Ay, wen ania. Mangiwarka ngaruden iti pagsanguanta, baket. Agsiatta man ketdi, pangikkat iti barnog. Wen, mabiit laeng ta innak adawen tay inlutok a pulotanta. Nagadoboak iti paltat. Ay na, wow, nagimasen ti pulotanta, baket. Wen a, tapno mapnekta nga agsiat, lakay. Ala, rugianta ngaruden ti agsiat. Teria, pudno aya a kinuldit ni Danyo ti patongmo idi napanka idiay store? Ha? Nagkuna met kenka. Palso dayta a damag. Aglibakka pay laeng, ampang. Imbagada ngarud kaniak. Agtalnaka! Saanak a kinuldit ni Danyo. Sika ketdi a, kiniddayam kano ni Simang nga ampang. Oh, dimo yaw-awan ti saritaan, Teria. Sarampitingka met. Sika ti sarampiting! Sika! Nita, ipapilitmo gayam a. Anay ka. Apay nga agtapiska ngay? Anay ko, anay ko. Ay, ti buokko. Dinak pungoten, a! Ibusek ti nangrag a buokmo. Nasayaat ta addakayon. Naggapuanyo, Tommy, Bonnie? Napankami naglangoy idiay karayan, Nanang. Apay a kasta ti langayo? Agat-arakkayo manen? Bitin ti ininummi idiay karayan, Nanang. Arakyo man ketdi. Maulawak, Nanang. Ay, unayen dagitoy nga ubbing. Ay, nasakit ti ulo met dagitoy. Lakay, nagbiit ti panaglabas ti panawen, ania? Wen ngarud, Teria. Baket ken lakaytan. Wen, babbaro metten da Tommy ken Bonnie. Balasang metten ni Sandra. Wen ngarud a, madamdama agpamiliadan. Wen a, talaga a kasta. Ay, wen, adda kuartam dita. Inka man gumatang iti arak. Aginumka pay laeng ay, ha, ket aguy-uyekka la ngaruden. Isut' agasna. Alan, maysa buti laeng. Agguduata. Awan ti aginum iti arak, nanang, tatang. Baket ken lakaykay la ngaruden. Dayta pay la arak ti ammoyo. Sardenganyon ti kasta a bisioyo. Baket ken lakaykayon. Agbalbaliwkayo koma metten. Sandra. Dikay mapan gumatgatang iti arak, nanang, a? Wen, anakko. Sige, ta aglutoak pay. Kasano ngay, Doming? Paritannata metten ni Sandra nga anakta. Ay, aglibasta. Inta agsiat idiay istaw. Ayan diay nalaing nga inam, Sandra. Ay na, nabartekkayo manen, tatang. Kunak met a saankayon nga aginum. Ayan tay nalaing nga inam, kunak. Diak ammo a. Dakayo met ti nagkuyog a rimmuar. Naglibaskayo ngarud. Pinanawannak ngarud ta inapanak. Tinapisnak manen diay inam. Ala, sumrekkayon. Unay met ti kasta nga aramidyon. Diyo la maik-ikkat ti kasta nga aramidyo. Baket ken lakaykayon. Ngem er-erkayo pay laeng. Ay! Ha? Ay! Rummuarka dita, ta agisparingta. Aggubalta! Sinalbagka a lakayan! Nasayaat ta simmangpetkan, Teria. Umasidegka ditoy. Ditoy ti pagisparinganta. Husto daytan, tatang. Sika ti umasideg ditoy! Takrot, bakla! Saanak a bakla! Sika siguro a ti tumboy. Tumboy a baket. Tumboy gayam, a. Sakayan. Husto daytan! Nanang! Tatang! Ay, anay ko, anay. Nagsakit ti bagbagik. Nakariingkayon. Ay, nagsakit ti entero nga bagik, anak. Kasano a di agsakit? Ket naggubalkayo manen ken ni Tatang idi nabartekkayo. Ayan ni tatangmo? Nakaturog pay. Inka riingenen ta pakanemon. Kaasi met. Sa pay aguy-uyek. Maasianak idiay amam. Nakasingsingpetkayo met no saankayo a nabartek. Nakalalailokayo ken ni Tatang no limpiokayo. Ngem no nabartekkayon, aggubalkayon. Alan, dikan agsermon, anakko. Inka ketdi riingen ni tatangmo, ta pakanemon. Wen, nanang. Oh, asino toy kumalat? Ha? Asino daydiay? Ni Manong Tommy met. Nabarbartek manen a simmangpet. Uppat nga aldaw nga awan ditoy balay. Ita la nga agawid, ngem nabartek pay. Ala, inka sabten ta asikasuem diay kabsatmo, anakko. Kurang ti ininumko. Tommy, anakko, isardengmo koman ti agbartek. Kasano ngay nga adda mangayat kenka a balasang no kasta met a kanayon? Kitaem man ta la ngem ne, dika nagsuksukat iti mano nga aldaw, naduldulpetka. Uray man. Awan bibiang ti mili. Ay, apay a kastaka, Tommy, anakko? Indadakkelmo metten ti kinaer-ermo. Ket sika ngay met, imbakbaketmo ti kinaer-ermo. Ha? Kayo met la ken ni Tatang ti nakasuroanmi nga agbartek. Isu dikay man kundi bagbaga, ta saanyo a bagay. Silang a dinggeng! Tommy! Agriingka. Ha? Addan ti inauna nga anakko. Ay, Bonnie, dimo disdisturbon ta kabsatmo, ta matmaturog. Awan kaapak, isu a ringek. Ay na, inton kuan nagdinnanogkayo manen. Kasta ngarud ti kayatko a mapasamak. Hoy! Tommy! Agriingka kunak! Hoy! Oh, iyaka metten, Bonnie. Agturbo met. Ah! Ay, ay na! Apay nga agdanogka ngay? Uston! Uston, kunak! Manong! Uston! Nanang, ni Tatang, natalimudaw. Marigatan nga aganges. Ania? Ay, umaykayo! Umaykayo! Tulongantayo ti amayo! Doming, asawak aya. Ay, apay a linibasannak? Apay nga imbatinak? Ay, apay a binalonak? Apay nga inkalangnak? Awanen ni Tatang, Nanang. Wen ngarud, na-cardiac arrest kano ti amayo. Aklonentayon a, Nanang. Dikay unay agladladingit. Ay, awanen ti ragragsakko. Ta natayen ti amayo, annakko. Ma-cardiac arrest-ak koma metten tapno duakamin a mailungon. Ay! Naitabonen ni Tatang. Mangankayon a. Manipud nalamayan ni Tatang, dikay nangnangan a pulos. Biskuit lat' kinkinnanyo. Awanen, bibisinak. Pilitenyo ti mangan a. Diak mapilit. Wenno, arak ti kayatyo? Saan. Mandiakon. Awanen ganasko nga aginom, ta awan metten ti amayo a kasiatko. Rumbeng la nga isardengyon ti arak, tapno saankayo nga agsakit. Kitaenyo ni Tatang, maysa ti arak a rason no apay a nagsakit. Wen, mandiakon. Agbalbaliwakon, anakko. Sandra, nagsueldokan? Wen, ngem inggatangkon iti bagas. Yan, ikkannak man ngarud iti 500. Inggatangko ngaruden iti bagas, ken adda binayadak nga utangko. Ket, awan nabatin, kasta? Awanen a. Mano met la ti sueldok iti pagpapaayak a bakery ngay? Awan pay ganas met. Nagsueldoka, mangilasinkon a dagus iti para kaniak, naawatam? Sumapulka ngamin met iti trabahom a, Manong. Pati pagbisiom, dawatem pay la kaniak. Ne, dika man kasla sigsiguro, sika Sandra. Tapisingkan, day. Makauman ti kastoy. Siak amin ti agproblema iti maigatang iti masapsapul ditoy balay. Diyo met ammo ti tumulong ken ni Manong Boni. Mabambannogakon! Kasta, adda nobiom, anakko? Diak pay koma aklonen ni Brendo a nobiok, ngem mapilitanakon tapno agkasarkamin, ket kalpasan ti kasar, pumanawkamin ditoy balay. Ania? Ladingitek nga ibaga, ngem mabambannogakon. Ti la pagsa-sideline-akon tapno manayonan laeng ti sueldok, tapno adda la igatangtayo iti kanentayo. Kalpasanna, kasdiay pay ti aramid dagiti kakabsatko. Kanayondak a pagsasawan no awan maitedko a kuarta kadakuada. Ay, wen ngarud, dida met la ngamin sumapulen iti panggedanda. Wen ngarud, nagdadakkelda a karne, ngem nagsasadutda. Dayta la agbarbartek ti ammoda nga aramiden. Nanang, kuartam man. Pangalaak ngay iti kuartak, anakko. Awan met trabahok. Saanak met nga agpenpension. Dikay dimmawat ken ni Sandra aya. Dakkel sa ti sueldo diay asawana. Mabainak a dumawat iti kuartada. Pagbainanyo ket anakyo met ni Sandra. Ala, inkay dumawat. Uray 500 laeng. Ngem, aggunaykayon a. Ala, darasenyo. Uray siak, idawatandak met, Nanang. Ay na, mabainak. Maysa, mapankayo ketdin. 1,000 ti dawatenyo, ta sag-500 kami ken ni Tukmol. Ha? Hoy, sino ti aw-awagam iti Tukmol, ha? Sika, sino pay la koma? Loko ka. Annay ko, apay nga agsipangolka ngay. Ay, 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 husto daytan! Dikay managubaten! Husto! Ala, husto dayta a panagsangsangityo, nanang. Agnaedkayon ditoy balay. Saankayon nga agawid idiay balay. Kaasi met dagiti kakabsatmo no panawak ida idiay. Nagdadakkelda a karne. Sumapulda a iti panggedanda. Kanayondakayo met la a bukkawan idiay balay. Isu a ditoykayon. Amangan no ungtandak no diak agawid. Basta agtalinaedkayo ditoy balay. Innak alaen dagiti kawesyo. Ta ditoy balayen ti pagnaedanyo. Anakko. Ala, husto, nanang. Awanen ti mangriribuk kadakayo ditoy. Agyamanak kenka, Sandra. Naimbag la ketdin ta saanka a timmulad kadagiti kakabsatmo. Ha? Basolmi iti daydi amam no apay a kasdiay da Tommy ken Bonnie. Tinawidda kadakami ti kasdiay nga aramidda. Ti kanayonda a panagbartek. Ket no mabartekdan, aggubaldan a dua. Kasdiaykami ngamin idi iti daydi amayo, anakko. Ala, saanyon a pabasolen ti bagiyo, nanang. Addan nakem da Manong, ammodan ti nasayaat ken saan. Ken kanayonyo met ida a bagbagaan. Wen a, ngem dida met tungtungpalen ti ibagbagak kadakuada. Isu ngarud nga baybay-anyon. Agnakemdanto, nanang. Nanang, da Manong, intarayda kano idiay ospital. Ania? Apay, ania't napasamak kadakuada? Nakibuksingda kano, ket isuda ti napuruan, pinagtutulonganda ida. Ania? O ania, agbartekkayonto pay, Manong Bonnie, Manong Tommy? Kunak, matayakon. Uray siak, naimbag ta adda nangitaray kadakami idiay ospital. Sardenganyo ngaminen ti panagbarbartekyo, annakko. Agbalbaliwkayon. Grabe ti pannakabugbogyo. Isu nga agnakemkayo koman. Ta maikadua a biagyon daytoy. Wen, nanang, ikarigatak ti agbalbaliw. Uray siak, nanang, ikarigatakon a liklikan ti arak. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Ha? Ania dayta nagdakkel a bag a binaklayyo, Tatang? Malabaan, anakko. Tay awatko a malabaan daytoy. Aglisika. Ha? Nagadu metten? Marigatankayo a, Tatang? Mayat ketdi a no adu. Ta ad-adu ti tangdanko no ad-adu met ti awatko a malabaan, anakko. Tatang? Oh, mapankayon idiay pagadalan. Aldawen, maladawkayon. Wen, inuraydakayo la a simmangpet ta agpakadakamin. Ala, mapankay ngaruden, Rosie. Ayabam ni adingmo. Wen, Tatang. Agyamanak, Diosko, ta adu ti awatko a labaak ita. Kastoy koma a kanayon. Tapno kanayon met a dakkel ti tangdanko nga aglaba. Hoy! Gardo! Ha? Ne, dakayo met gayam, Tata Maton. Nagadu met ta lablabaamon. Apay, trabaho aya ti lalaki ti kasta, Gardo? Babai laeng ti aglaba. Tata. Baklaka aya? Ken wen gayam. Ania ngay? Nakapanunotkan? Gatangakon toy solar ken balaymo. Saanko nga ilako, Tata. Ania? Ay sus, kasapulam ti kuarta, barok. Madamdama, agadalen iti college dagiti annakmo. Awan pagnaedanmi no ilakok toy solar ken balaymi, Tata. Ay sus, agawidkayo idiay probinsia, ta agbisneskayo iti baboy no isu. Naimbag idiay probinsia, ta adu ti libre idiay. Saan a kas ditoy siudad a magatang amin. Basta diak ilako, Tata. Patiek a saannakami a baybay-an ti Dios, Tata. Basta agtulnogtayo kenkuana, ipaayna dagiti kasapulantayo. Ha! Dayta ket ti diak kayat kenka, ta kasabaannak manen a kunak. Heh, panawanka man laengen. Ngem ne, Gardo, agpanunotka latta, a. Ilakom ketdin ti balay ken solarmo, ta nangina pay ti daga ita. Ay sus, no lumakanto ti daga, dimonton malako ti solarmo. Uray ipadawatmo, didanton pagan-ano, ta nagalas ti balaymo a naipatakder dita solarmo. Darasem ti magna, ading, tapno matulonganta pay ni Tatang nga aglaba. Malem metten, manang. Haan pay ngata nga nalpas ni Tatang nga naglaba. Adu diay labaanna, ading. Saan pay siguro a nalpas daydiay. Naggaget nga aglaba ni Tatang, nia, manang. Wen a, naimbag la ketdin ta nagaget ti nagbalin nga amata. Nasingpet pay. Ngem maasianak ken ni Tatang. No apay gamin a nga natayen ni Nanang? Ala, saantan a panunoten ni Nanang, tapno saanta manen nga agsangit, ading. Darasenta ketdi ti magna, tapno makaawidtan, ket matulonganta pay ni Tatang nga aglaba. Aniat kunana aya, lakay? Dina ngarud kayat ti diaski a Gardo. Tulongannak man a mangay-ayo kenkuana, baket. Ay sus, no magatangta ti solar ken balayna, ay, nakachambata. No itedna iti nalaka, a, lakay? Itedna, awan ammona daydiay. Rupat kuarta daydiay, ta narigat ti panagbiagda. Pakitaam laeng iti sumagmamano a kuarta a ket awatennan. Ngem kunam met a dina kayat nga ilako, lakay. Wen ngarud, agalla-alla pay la ti panunot ti diaski. Ngem, ha, may-ayokto met la daydiay. Imposible a diak maallukoy daydiay. Ay, no ilakona kadata daydiay a solarna, ay, agipatakderta iti negosiota idiay. Isu ngarud a kunak a tulongannak a mangay-ayo kenkuana. Sige, lakay. Napintas ngamin ti lokasion ti solarna. Ta igida mismo ti kalsada. Mayat a pagbisnisan, lakay. Wen ngarud, dayta met ti panpanunotek, baket. Bassit la nga ay-ayo, patiek a maallukoykonto met laeng ni Gardo a mangilako iti solar ken balayna. Gardo, alaem daytoy. Ha? Ala, intedyo metten dagiti karga ti refyo, madam. Wen, ta agawidkami ngamin idiay probinsia. Alaemon ta naimbag la sidaenyo kadagiti annakmo. Ay na, agyamanak ngarud a, madam. Awan aniamanna. Ken alaemto metten dagitay nakasako a badbado idiay siled a. Usarenyo nga agama. Napintas pay dagidiay a kawes. Ha? Ala, agyamanak unay a, madam. Ken adtoy. Adtoy ti tangdanmo a naglaba, nagluto, ken nagplansa, Gardo. Ha? Ala, apay a nagadu, madam? Dika nagdamag. Awatem lattan ta ne. Nagadu met ti ipatpatrabaho kenka. Diak met pabpabayadan dagiti... Basta awatemon. Tipmo kaniak dayta, Gardo. Agyamanak unay, madam. Nakasingsingpetkayo unay. Tatang, agsardengak pay la nga ageskuela, ta tulongankayo a makilabada. Saan, anakko. Agadalka, ta ikarigatankayo a pagadalen iti kabsatmo. Ngem, nangina ti mabayadan iti kolehio, Tatang. Ni lattan adingko ti pagtuloyanyo, tapno matulongankayo nga agtrabaho. Saan. Basta agtuloyka, anakko. Adu ti remedio no kasapulan nga umutangak tapno mapagadalkayo laeng nga agkabsat. Aramidek. Banana cue! Turon! Banana cue! Bananakyo! Gumatangak man! Ha? Ay, agyamanak. Adda a dagus buina manok. Sapay koma ta maipaibusko a dagus ti lakok. Tapno malabaak pay ti awatko a labada. Ammom, Gardo, magustuak man ti panaglablabam. Isu a sika kanayon ti ay-ayabak. Nalinis ti lablabaam. Talaga ngamin a maikkat amin a mureng dagiti labada. Agyamanak no magustuanyo ti trabahok, madam. Adda pay ket atimo a babai nga aglaba, Gardo. Nairuamak ngamin iti kasta a trabaho, madam. Ta manipud ubingak, siakon ti paralaba idiay balaymi. Ta siak ket ngarud ti inauna, ken pasigkami a lallaki nga agkakabsat. Ah, isu met la gayam a. Okay ngarud, agan-anuska, Gardo. Anusandakami nga ilablabaan. Ta nabuslon iti kawes dagiti kabbalayko. Sukatda a sukat. Wen, madam. Awan problema iti dayta. Gardo, nakabayaden diay anakmo iti matrikulana? Saan pay, Nana Susana. Apay kadi? No kayatmo, pautanganka iti pagbayadda. Dika agdanag ta saanko a paporsientuan. Ha? Kua? Alan, mabainka manen a kunak. Adtoy, dayta. Awatemon tapno dikan agutang iti sabali. Saanen, Nana. Ta in-inutek a bayadan ti matrikula ti anakko. Ala ketdin! Dika kadi agbabain. Kasla kasabsabali. Agkakalugarantayo, agkakarrubatayo. Agyamanak ngarud, Nana Susana. Sige, umaykanto manen pautangan a, Gardo. Ammok a mabainka a mangibaga iti kuarta, isu a siakon ti agdisnudo a mangpautang kenka. Mano ngay ti intedmo, baket? 30 mil, lakay. Wen, mayat. Inton sumaruno, idakdakkelmo ti ipautangmo. Wen, ammokon ti ar-aramidek. Nakaplano aminen. Pautangak iti dakkel a gatad. Daytay marigatan a mangbayad tapno mapilitan a mangilako iti balay ken solarna. Agpadata iti pampanunoten, baket. Bareng magun-odta ti kalkalikagumanta. Kuyogennak idiay plasa, anakko. Inta mangupin iti bank account ko. Ha? Bank account? Apay, adda kadi urnongyo? Wenno kuartayo? Ket pasig met nga utang ti pagbibiagtayo, saan kadi? Basta mangupinta iti bank account ko, anakko. Ta kasapulak, isuronak. Ta ammom met a diak ammo ti ar-aramidek no maipapan iti kakasta a banag. Kuyogennak, anakko. O sige, Tatang. Balot! Balot! Gardo! Balot man! Wen, Tata Maton. Umayen. Mano ti alaenyo a balot, Tata? Maysa laeng, ta isu lat kabaelak a kanen. Ngem apay a parparigatem pay la ti bagim nga agkaykayot, ket adda la ngaruden ti kuartam? Pinautangannaka la ngaruden diay asawak ti gastusenyo. Dika nagtrabaho, ta adu met kuartamon. Saan a, Tata. Masapul nga agtrabahoak latta. Ay na, saanen, Gardo. Aginanaka ketdin. Kakaisuna nga adda agpautang kenka. Isu a no pautangannaka manen ti asawak, awatem latta. Adu unayen ti utangko kadakayo, Nana Susana. Ay na, mabainka manen a kunak. Ammok no kasano ti rigat ti agpaadal iti kolehio. Isu nga alaem daytoy. Daytoy, alaem. Nana Susana. Alan! Awatemon, ken pirmaem met daytoy, a. Pasensiakan a, ngem masapul nga adda pagpinnirmaanta a pinautanganka tapno awanto ti agbalin a parikut no bilang laeng. Uray saanko man, Nana. Sa pay nagdakkel dagiti papautangyo. Ay na, dika kadi agbabain. Kayatdaka a tulongan. Isu a papautangandaka. Ania ngay? Medio nabayag met bassiten ti utangmo kaniak. Umayak agsingiren nga ania? Ha? Kinuyogkon ti asawak tapno addaak nga agsaksi no makabayadka wenno saan. Kua. Kasapulak ngaminen ti kuarta, isu a singirenkan. Nana Susana. Ngem no awan kuartam a pagbayadmo, adda met toy balaymo. Wen, Gardo, Kasapulak a talagan, isu a pasensiakan a. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo. No puwersaandakan nga agbayad. No awan kuartam, mabalin met a toy balay ken solarmo ti pagbayadmo. Kua, saan, Nana Susana. Diak ibayad toy solar ken balaymi. Ta awan pagnaedanmi no ilakomin daytoy. Ket, ania't pagbayadyo ngarud ngay? Dikay agdanag, Nana Susana. Ta bayadak ti utangko, nga awan surok ken kurangna. No kasta, imbangkoyo ti impautangda a kuarta, Tatang? Wen, anakko. Mamaysaandak ti kunada, ngem saanak a paatiw kadakuada. No waisda, nawawaisak pay, anakko. Kablaawandaka, Rosie, anakko. Nakagraduarka met laengen. Ay, agyamanak, Tatang. Ket isagutko kadakayo ti balligik. Agyamanak unay iti adu nga anus ken sakripisioyo. Ay na, nakaragragsakak, anakko. Nakalpaska met laengen ti panagadalmo. Wen, Tatang. Saanko a maragpat ti arapaapko no awankayo. Agyamanak unay. Ikarik, apaman a makasapulak iti trabahok, saankayonton a pagtrabahoen. Ket siakto metten ti mangtulong iti kabsatko tapno makalpas met iti panagadalna. Lakay, awanen diay kuartak! Ha? Apay? Napukawmo? Naregregmo wenno ania? Mano ti napukawmo? Kunakto met kenka a kitaem ti walletmo. Dusayka met ngamin no dadduma. Diay kuarta nga imbayad ni Gardo, inyinvesto ngem na-scam. Ania? Kunak no imbangkom. Saan ngarud, ta kunada met a dumakkel ti kuartak no ipangko idiay. Ngem intarayda metten. Ay, naawanan ti kakaisuna kuarta, lakay. Ania? Naimbagkayo pay, Gardo. Pumintasen ti balayyo. Immasensokayon. Dagiti annakko ti mangpatpatarimaan iti balaymi, Nana Susana. Ay, naimbagka pay. Propesionalen dagiti dua nga annakmo. Nakaap-apalka. Adda latta asi ni Apo Dios, Nana Susana. Isu ti nangtulong kadakami. Bambantayan ngamin ni Apo dagiti natulnog nga annakna. No nasingpet, napakumbaba, ken no saanka nga agsasaor iti padam a tao, ken no tagtagibassitendaka ti padam a tao, agtalinaedka latta a nasayaat, ta ni Apo Dios ti mangtarabay kenka. Naayat unay ti Dios, Nana Susana, ta saandakami a binaybay-an nga agaama. Wen ngarud, makitan ti panagasenso ti biagyo. Nakasingsingpetkayo ngamin nga agaama. Ket alaek daytoy a gundaway nga agkiddaw iti pammakawan, barok. No adda man saanmo a nagustuan nga aramidmi iti asawak, pakawanendakami. Sika la koman ti makaammo a mangpumpunno iti nagkurkuranganmi kenka. Wen, Nana, agiinnayat ken agpipinnakawantayo tapno maragsakan ti Apo kadatayo, Nana. Dagiti tao a mairurumen, ti Apo Dios ti mangtaraken. Ngem no natangsitka iti padam a tao, dakesto ti tungpalmo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jena Almoite. Agyamankami. Mama, isu ni Janet, nobiak. Janet, isu ni Mama. Agmanoak, Nana. Ania trabaho toy nobiam, Arnel? Sales lady idiay mall, Mama. Ania? Oh, nasakit ti ulok. Kayatkon ti maturog. Arnel, dinak sa kayat ti inam. Pasensiaam la koma ni Mama, Janet. Kasdiay a talaga ti ugalina. Prangka nga agsasao. Ngem madlaw a dinak kayat, Arnel. Ala, dimon ikaskaso ni Mama. Kasdiayna laeng iti damo. Ngem inton agbaybayag, mayatton. Mama, itay pay la a dikay matagtagaria. Dikay pay nakisango kadakami iti nobiak a nangan. Ay, napukaw ti ganasko. Adda kadi problema, Mama? Adda. Dakkel ti problemak kenka. Ha? Professional ka. Ngem apay a sales lady ti nakirelasionam? Ay-ayatek ni Janet, Mama. Diak kayat daydiay a babai.